batch 1986. Pasasalamat dulot ni Paul Benedict Uida. Pasasalamat para sa ika-55 taon sa reunion dulot kan Nabwa National High School batch 1971. Pasasalamat para kay Jerry Gumawan dulot ni Lely Vasquez. Pasasalamat para sa birthday dulot ni Salima P. Agnas and family. Pasasalamat dulot ni Asel Villaluz. Pasasalamat para sa ika-40 class reunion dulot kan Nabwa National High School batch 1986. Pasasalamat para sa ika-41 wedding anniversary dulot ni Mr. and Mrs. Nestor Solera. Petition for fast healing and fast recovery of Jose Sevilla, dulot ni Jel and Chat G. Sonico and family. Misa petition, dulot ni Elsa L. Fortuno. Misa petition, dulot ni Mr. and Mrs. Ben L. Amaran II and family. Special intentions from Anonymous. Pasasalamat, dulot ni Albert George D. Bersabe. Para sa kalag ni Antonina E. Cesar, dulot kan Bolaños family. Para sa kalag ni Antonina E. Cesar, dulot ni Elisa Sain. Para sa kalag ni Asuncion E. Alipio, dulot kan Lanzuela family. Misa Kumon, dulot ni kan Clemente family. Misa Kumon, dulot kan Nabwa National High School, batch 1971. Para sa kalag ni Danilo A. Rogelio Jr., dulot ni Helen D. Arabe. Para sa kalag ni Isabel A. Alder Victor, dulot kan Lanzuela family. Para sa kalag ni Isabel A. Alder Victor, dulot kan Lanzuela family. Para sa kalag ni Jesus, dulot ni Mr. and Mrs. Sancioni Nagales and family. Para sa kalag ni Marcela, dulot ni Mrs. Arceli Escoro and family. Para sa kalag ni Margarita y Demetrio, dulot kan Espanto family. Para sa kalag ni Patricia y Dominador, dulot kan Lanzuela family. Para sa kalag ni Porfirio y Valentina, dulot ni Mrs. Belen Bersabe and family. Kalag ni Rebecca, dulot kan Iligado family. Para sa kalag ni Renato, dulot kan Olieres family. Para sa kalag ni Renato, dulot ni Remy Renigado. Para sa kalag ni Reynaldo, dulot kan Espanto family. Para sa kalag ni Reynaldo, dulot kan Clemente family. Para sa kalag ni Reynaldo, dulot ni Helen C. Redondo. Para sa kalag ni Rodolfo, dulot ni Soledad Volante. Para sa kalag ni Salvador A. Monica, dulot ni Mrs. Elizabeth Luzon Largosa and family. Para sa kalag ni Sirio, dulot ni Irene Adjoba Manaog. Para sa kalag ni Tiborcia, dulot ni Chris Cornelius. Para sa kalag ni Virginia Marie, dulot ni Jel and Chat Galvante Sonico. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Silvia Abalia Jose. Para sa kalag ni Mark Anthony, dulot kan Castro family. Para sa kalag ni Olivia A. Ricarte, dulot ni Rosalind D. Bersabe. Petition Mass for successful operation. Asin para sa gabos na Santos y Santas, inidulot ni Adjel Villaflor. Misa, pasasalamat sa ika-50 birthday, dulot ni Ivy Lianza. Misa, pasasalamat, dulot ni Mrs. Summer Rose Tugores.
and family. Matindog gabos para sa pagpamibi ni Regina Celi. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. O Reyna nin langit, mag-ugma ka, Alleluia. Huli tanagkanigo kang darahon an sa imong maanaki. Alleluia. Nabuhay liwat, siring sa saiyang itinaram, Alleluia. Ipamibi mo kami sa Diyos. Alleluia. Mag-umaw asin magrukyaw o Virgen Maria, Alleluia. Huli taan kagurangnan, totoong nabuhay liwat. Alleluia. Mamibi kita. O Diyos na nagdaranin kaugmahan sa kinaban, huli kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo. Nagngangayo-ngayo kami na iwaras mo sa samo, huli sa pamibi ni Virgen Maria sa iyang ina, an kaugmahan kan buhay na daing kasagkuran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa giraray, Diyos maray na aga po sa Indugabos, matindog na pangabos, sa pagpuon kan Santa Misa, na panginginutan kan sa tuyang parochial vicar, Reverend Father Joseph B. Abion, and co-celebrant Reverend Father Dan Trajano.
Ngunyan iyong ikaanom na aldaw sa misa nobinaryo sa kaumawa ni San Jose, hasan ikaduwang aldaw sa kaumawa ni Nuestra Señora de Angustia. Hasin man kaibantan niya ato ngunyan ang batch 86 kang Nabua National High School. Kaibalan po si Father Trajano ang sa inang kabatch sa pagpamibi kaining Santa Misa. Sa ngaran nga Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan, ang mga naginibo niyatong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, lubos na liwanag nin mga banal, kami namimibi na ikang magtugot sa mong magselebrar, kan mga misteryo Pascual digdi sa daga, gibuha kaming mag-ugma sa kapanoan kan sa iyang grasya sa panahon na daing kasagkoran. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po, asin maghinanyo kan liturya, kan babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. An mga apostoles asin mga tugang sa Hudiya, nakaisi na ang mga pagano nag-ako na kantotaramon nin Diyos. Kaya pagduman ni Pedro sa Jerusalem, tinuyaw siya kan mga uyon sa circumcision. Naglaog ka sa harong kan mga daing circumcision, asin nakikakan sa inda. Dangan inusip ni Pedro sa inda ang mga nangyari poon sa kapinoonan. Sarong aldaw, duman sa banwa nin Hapa. Kanako namimibi, inabtan ako nin ekstasis, asin nahiling kong naghilig ang siring sa dakulaon na tamong na hali sa langit, na itinutuntun, nakakaptan sa apat na kanto, sagkod na nakaabot sa tangod ko. Sa kuyang pinagmasdan, asin nahiling ko ang gabos na klasing hayop. Mga hayop na naglalakaw,
mga hayop na nagkakamang, asin mga hayop na naglalayog. Dangan nadangog ko ang sarong tingog na nagsabi sako, "Bumangon ka, Pedro. Pagbuno asin kakan." Ako nagsimbag, "Iparayo sako, kagurangnan. Dai pa sagkod pa man nakalaog sa ngimot ko ang bagay na ipinangalad o maati." Ang tingog na hali sa langit nagsabi giraray, "Ang lininig nin Diyos, dai mo pag-apodon na maati." Ini 3 beses na nangyari. Dangan ito gabos, padaling isinakat giraray sa langit. Sa oras man sa nang ito, nagabot sa harong na samong pinag-eerokan, 3 lalaki na hali sa Cesarea, may darang tugon para sako. Ang Espiritu nagsabi sako na umiba tulos ako sa inda. Inibahan ako kaining anom na mga tugang, asin naglaog kami sa harong nin sarong tawo na angaran Cornelio. Inusip niya sa mo na nakahiling siya nin anghel duman sa harong niya na nagsabi, "Patugunan mo si Pedro sa hapa, asin padigdihon." An mga tataramon na sasabihon niya sa imo, magdudulot nin kaligtasan para sa imo, asin sa imong pamilya. Pagpuon ko tulos, pagtaram, ang Espiritu Santo huminilig sa inda. Siring nagayo sa nangyari sa tuya sa kapinunan. Asin narumduman ko ang sinabi nin kagurangnan. Si Jesus nagbunyag sa tubig. Alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo. Ngunyan, kung binuot nin Diyos na itao sa inda, ang balaog na itinaos sa to, huli ta nagtubod kay Jesukristong kagurangnan. Si Isay ako na magulang kan gibo nin Diyos. Sa mga tataramon na ini, nalinawan sinda asin nag-omaw sa Diyos. Sabi ninda, iwaras man nin Diyos sa mga pagano, ang pagsulsol na nagdadara sa buhay na daing sagkod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Siring sa usa na naghahanap nin tubig na nagbubulos. Ang kalag ko naghahanap sa imo, O Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos, sa buhay na Diyos. Nuarin ko mahihiling ang lalawgon nin sakuyang Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Warasan sako ang sa imong ilaw asin katotoohan. Iyan ang magpapasunod sako. Asin mahatol sako sa imong banal na bukid, sa bukid na sa imong pinag-eerokan. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay. Asin makakalaog ako sa altar nin Diyos, sa Diyos nin sakong kaugmahan asin karangahan. Asin sa tugtog nin arpa, magpapasalamat ako sa imo, O Diyos, sa kuyang Diyos. Ang kalag ko napapaha sa Diyos na buhay.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagtarang, totoong sinasabi ko sa indo, para habon asin tulisan, anday minaagis sa pinto, paglaog sa turil, kundi sa ibang agihan. Ang pastor minaagis sa pintuan, pinapalaog kan bantay, asinan sa iyang tingog, dinadangog kan mga karnero. Inaapod niya sinda sa saindang ngaran, asin dinadara sa luwas. Kung gabos nasa luwas na, minaenot siya sa inda, asin sinda, minasunod sa iya. Hulitamidbid an sa iyang tingog. Ang dayuhan na pastor dainin da sinusunod, kundi dinodulagan. Hulita dainin da midbid, ang tingog nin mga dayuhan. Ining parabola, sinabi ni Jesus sa inda, alagad dainin da nasabutan, kung ano ang buot sabihon. Kaya giraray nagsabi, totoong sinasabi ko sa indo, ako ang pintuan na inaagihan kan mga karnero. Ang mga napadigdi ka ito, gabos sinda mga parahabon, asin tulisan. Kaya ang mga karnero dai naghimati sa inda. Ako ang pintuan, ang minaagis ako makakaligtas. Siya malaog asin maluwas, asin igwanin sabsabon para sa iya. Ang parahabon minalaog daing ibang tuyo, kundi maghabon, maggadan, asin magraot. Ako madigdi, tanganing sinda mabuhay, asin mapano nin buhay. An marhay na bareta, nen sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Tukaw po. Diyos maray na ramurag, mga ngod. Naugma po ako na makaibanan ng God kamo sa banal na Santa Misa. Medyo nauban-uban na kitang nagkabinaydan. Ading mga kabats ko, ibagayod siguro mga 30 taon di ko nabayad. Or 40 years. Alagad buot ko man i-greet ading mga nagsisilibrar kading tapukosan naman kami nagsisilibrar. Ading batch 19
1971 sa Nabua National High School. High school man. So, pira na po kamo, ma'am? 55 years. So, congratulations po kaninyo. Mga ngod, naggayon ng pag-atid-atidon sa kapag-urup-urupan, adi ka na tong Ebanghelyo. Kinagsimba ka mo ko sapon, amo di so parte ko mga babasabon about the Good Shepherd and marhay na pastor. Mga ngod, kin babay dun ta, ana imahe ka na marhay na pastor, magayon na pag-imitaron or i-imitate tang mga tao. Nagtatao ka na to sa magayon na ihemplo sa pag-ataman kana kinaban, kana tong mga pamilya, kana tong mga nasasakupan. Kita gabos, kita ngamin, inaalok na magin usad na marhay na pastor. Bukusan ng padi o kaya mga religyosa, ana pwedeng magin maray na pastor. Ngamin, lalong-lalo na ang mga serbidor kabanwaan, mga maestro o maestra, lalong-lalo na mga kag-igin, dapat magin arog kamarhay na pastor. Mga ngod, agko mga kalidad na itinatao ana pagiging marhay na pastor. Una sa ngamin, sinasabi sa di Ebanghelyo na amarhay na pastor midbid niya ang kanyang mga karnero. Bisto, asin inaapod niya ana kanyang mga karnero sa mga ngaran. Nga mga ngod, uno kamo, midbid ninyo kaninyong mga nasasakupan o kaya mga pinagsiserbihan. Ausad na pastor, idudusay kanyang sadiri sa kanyang mga karnero. Amo yan, usad ang mga karakteristik na magayon ka marhay na pastor. Kaya mga ngod, sa pagpadagos ta kaning banal na Santa Misa, atid-atidon ta, ungaon ta asa derita. Is my life pattern to the Good Shepherd? Is my way of life in conformity with the Good Shepherd? Kita ana kakabisto ka sa derita. Kita ana pwedeng magsabi na opo, kagurangnan. Ako, ibinabaing ko abuhay ko sa usad na maray na pastor. Sa liwat, Diyos maray na ramrag kaninyong amin. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan iyo an marhay na pastor, namidbid sa ngaran ang lambang saro, kan sa iyang aripunpon. Magdulot kita sa Diyos, kan sa tuyang mga pamiibi, nagsasari ka sa iyang personal na pagkamuot sa to. An sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga ang samong pamiibi. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Panganing an Santo Papa, an pastor na pinili kan Diyos,
Maggiya sa to sa mga dalan nin katanosan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na Kristiyano, magin sarong aripunpon sa irarom nin sarong pastor, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing makamtan kan mga jóvenes, an kapanoanin buhay sa pagiging maimbod sa marahay na pastor, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin an mga nagsasakit. Magsarig kay Jesus, an marahay na pastor, na napadigdi sa pagligtas kan mga nawawara, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-agi sa pintuan kan ariponpon, asin magugma kaiba an pastor, asin bantay kan sa indang kalag, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Mabuoto na Ama, ginigayahan mo kami sa tamang dalan, an sa imong aki danay nakaibami. Rangaha kami sa pagtao mong kasimbagan sa samuyang mga pamibi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia. Ang pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansako, asin, ansa into mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan, ninsiring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagaya-gayahan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita, sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, pinabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos na bilog na kinaaban, pati nga ni ang mga langitno na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako ka mo gabos asin mag-inom ka ini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo. Dugo kan bago asin dani na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aaram, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaiba kan sa mong Santo Papa si Leon, an sa mong Arsobispo na si Rex Andro, asin kan sa mong mga obispo, asin kan gabos na klero. Giramdama an sa imong mga surgoon, lalong-lalo na an mga kabats kan bats 86 as in bats 1971. Na inapod mo sa imo hali sa kinaba na ini. Itugot mo na sa iyang na siyang makisumaro sa kagadanan kan sa imong aki. Makabaing sa iyaman sa nang pagkabuhay liwat. Siring man giramduma sa imong pagkahirap. An sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgan. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasaguran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, ang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka makasaalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Magluhod po ang gabos. Pamibi ki San Jose, ikaanom na aldaw. O San Jose, idinusay mo an sa imong buhay sa pag-ataman ki Maria asin Jesus. Nakamati ka nin manlain-lain na kasakitan sa imong pagkabuhay. Alagad, day ka pinanluyahan nin buot. An iba sa samo, minaagi man nin siring na mga kasakitan sa buhay. Urog na itong mga dai nakakahanap nin marahay na trabaho. Hinahagad niya mo sa imo marahayo na santo, na ipamibi mo kami sa imong aking si Jesus, na makamtan man lugod niya mo an marahay na trabaho, asin da ipanluyahan nin buot sa tahaw nin mga pagsakit sa buhay. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Angustia, ikaduwang aldaw. O Virgen Maria de Angustia, nanakoa sa inurugan, Reyna asin patrona kan mga banwaan nin ringkonada. Kayraki kaming mga parakasala, asin itugot man lugod nindo, an hinahagad mi kaining novena. Nagpapasalamat kami kan sa imong pagkaherak, asin ki Jesus na makapangyarihan, para tubos na nagsagang kan bulkan, kaya day kami nalantupan. Amen. Matindog na po. Mamiibi kita. Kagurangnan kami namimiibi, kaugayang hilingaan sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit, kan pagkabuhay liwat, kan day matunaw na laman na papamurawayon. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Inaakpudan po ang mga birthday celebrants. Magtigdi na po sa inutan para sa pagbindisyon. Idukuan sa idong payo. Diyos Ama, kaglalang kan gabos na uya sa kinaaban, hinanyugaan mga pamiibi kaining sa imong mga sulugoon, nangunya nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, sinda padagos mong bendisyonan, pabanalon, asin man irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan, asin ano man nagkatibaadan, tanganing danay sinda makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Responsoryo para sa mga gadan. Kagurangnan, mapasaindaan kapahingaluan na daing kasagkuran. An sa indang kalag, daraha, asin idulot nindo sa kagurangnan. Maugayo na Ama, sa imong kamot, ididulot mi an kalag din sa muyang mga tugang. Bilog ang sa muyang pagsarig na sinda mabubuhay liwat sa huling aldaw, kaibaan gabos sa mga nagadan, sa grasya asin pagkamuot ni Kristo. Gabos kita para sa mga gadan, Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakaanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan,
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Kagurangnan, mapasainda at kapahingaloan na daing kasakuran. Sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Congratulations po sa batch 86 as in batch 81 sa indong gigibuhon na reunion. Congratulations po sa upakanta po sinda. Asin man salamat po sa indang kabatch, sa Father Trajano, sa pakisumaro kaining Santa Misa. Asin man sa choir na ginibong mabuhay ang Santa Misa ngunyan. Salamat po sa choir. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa sayamong espiritu. bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace.
Hello? Batch 86. Dali na po kamo tamig nobina. Kasi si Isa'y mig ko, ika? Sorry, doon iba mo ka din. Ora. May request po na makidali-dali na po kapag picture, tamig nobena pa po, ki San Jose hanggang ki Inang Angostia. Hello. Sound. Nobena sa kaumawan ni San Jose, katiwala kan simbahan. Sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Amen. Pamibi sa roal daw. Madya, Espiritu Santo, panua ang mga puso kan sa imong mga bininyagan, asin papaglaada sa inda ang kalayo kan sa imong pagkamuot. Padarhanan sa imong espiritu asin malalang sa inda. Asin babagohon ang ibabaw kan kinaban. Mamibi kita, O Diyos, ninhuli sa liwanag kan Espiritu Santo, tinukduan mo ang mga puso ng mga binunyagan, magdalit ang aning itugot mo sa muya na huli sa balao kan Espiritu man sa nang iyan. Mapano kami kan totoong kadunungan asin magkamit kaming dayaday kan sa imong pagranga, huli ki Kristong kagurangnan nyamo. Amen. Diyos ko, minatubod kami sa imo, pariguna ang samuyang pagtubod, yaon sa imo ang samuyang pagsari gabos, pangatigi ang mga iyan, namumutan ko ika, tukdi kami, namumutan miman ika ninurog sa gabos na aldaw. Gawi inin pagsulsol. Diyos ko, ikinakahurasa ko nintudok sa puso ang sa mong mga pagkasala sa imo. Asin ikinakungis kong gayo ang sa mong kasalan gabos, huli tanamon doonin makuri kan sa muyang pagkawara kan kamurawayan. Asin sa mo ikinangirhat ang daing katapusan, asin maagabahab na kalayo kan impyerno. Alagad urog na nganit ang mga iyan sarong mapangahas na pagsumbikal sa imo. Diyos ko, lubos na karahayan, asin iyo sa nang gayong kanigonigo kan sa muyang pagkamuot.
pinagsusulsulan ning udok sa puso ang samong pagkasala sa imo, asin naguhulaw na kami ning totoong paghuhulaw, na huli sa tabang kan sa imong mahal na grasya, ipagkukumpisal mi ang samong makasaalan, sa ditman o dakula, magkibo ning pagsakit sa rugaring nahawak, asin magbakli ning pagkabuhay. Amen. Arual daw na pamibi ki San Jose, o mamurawayo na San Jose, ika sa muyang totoong tinitingkalag bilang dalisay na agom kan ina kan Diyos, bilang pamayo kan Sagrada Pamilya, bilang ama ni Jesucristo, bilang maimbod na takapagsaray kan mga kayamanan kan Santissima Trinidad, na sa imo sa mong ginagalangan na gayong pagpili kan Diyos, na nagmawot na ihiras sa muyaan sa iyang kapangyarihan sa iyang bugtong na aki. Sa imo ginagalangan mi ang pagpili kan Diyos aki, na magmawot na magsarig sa imo, asin magkautang kan sa iyang pagkabuhay sa paagi kan pinagalan kan sa imong mga kamot. Sa imo ginagalangan kong gayo ang pagpili kan Diyos Espiritu Santo, na nagmawot na itiwala sa imo. Ikaanom na aldaw, ang pagdulag ni Jesus ay ni Jose sa Ehipto. O banal na San Jose, lumbud pa ang edad kanumboy ni si Jesus, tanganing magdayo sa ibang nasyon. Siring man buot pang ipag-ierok ni Maria sa Belen, mantang buot mo man magpuli na nasa Nazaret, alagad kan matangang banggi, nagpahiling sa imo ang anghel na nagsasadol na darhon mo ang maghina sa harayong lugar sa Ehipto. Huli kan banta ni Herodes, nagadanon anumboy, marikas ang sa imong desisyon, ang sa imong pagsunod, gabos para sa kakarahay kan ina asin kan aki. O San Jose, maging marikas manlugod kami sa pagbindisyon asin pagsunod, tanganing makarayo kami sa gabos na bagay ni minaraot kan sa mong hawak asin kalag. Siring sa imo, magkaigwa manlugod kami kan kusog buot, na ipaglaban ang katanusan, asin iligtas ang sa mga kaymanwa sa pangaapi kan mga kapangyarihan. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa Ang langit. samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan. Asin patawaron mo kami kan samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunang si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala. Ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Memorare kay San Jose. Girumduma o labi kadalisay na agom ni Maria, na mayo kaming naiisihan na sa imong isinikwal, ang sisay man na nagdulok sa imong pangataman, nakimahera kan sa imong tabang, o naghagad kan sa imong pamibi. Huli kay ning pagtubod, minadulok kami sa imo, nakikiulay kan sa imong pangataman, hari pagsikwalaan sa mong pagkahagadan, o Ama sa kinaaban kang kagtubos, alagad huli kan sa imong kapanuan, hinanyuga asin simbaga kami. Amen. Pangataman kan harong. San Jose, atamana ang samong harong, pabulusa ang mga langit nun na biyaya sa samong pamilya, magdanay ka sa muya, tabangi kaming mabuhay sa pagkamot asin kaburunyugan, sa katuninungan asin kaugmahan, lugod ang samong takot sa Diyos, makapasarig sa samo, tangani ang samong marhay na ugali, maging mga samnokan sa imong magibo, asin ang samong agi-agi, maging dalan palangit. Ngunyan na aldaw sa mong itinataw ang susi sa samong harong, hari papaglaugaan anuman na karaatan na makakaraot. Samo, padanayon mo sa samong harong ang samong mga padangat sa buhay.
sa puso ni Jesus asin ni Maria, sa sa mong ipinagkikulay na lugod sa mong mga aldaw, siring sa mga aldaw nindo, duman sa banal na harong sa Nazaret. Amen. Pamibi kan mga magurang, o mamurawayo ng San Jose, itiniwala sa imo kan Diyos, ang pag-ataman sa iyang bugtong na aki, sa tahaw kan dakol na pag-alaman digdi sa kinaban, nagdudulok kami sa imo asin nakikimaherak, natamanon mo man ang sa mong mga aki, na itanaw kan Diyos sa muya. Huli kan bunyag, sinda naging mga aki kan Diyos asin miyembro kan banal na simbahan. Idinudusay niya mo sinda sa imong unyan, tanganing paagi kaining pagdusay, magin man sindang sa imong mga aki, pakibantayi man sinda, giyahan ang labang lakdang kan sa indang buhay, pandayon mo an sa indang mga puso, susog sa puso ni Jesus asin Maria. Amen. Pamibi para sa buhay. San Jose, ika ang dalisay na mamuuton na agom ni Birhen Maria, ang ama sa kinaaban ni Jesus, para ataman asin nagsusustento kan Sagrada Pamilya, kan gabos na mga pamilya. Biyo kaming nagtutubod sa imong pag-ataman sa buhay nin tawo, asin sa imong kaimbudan sa pamilya, ang sa mong mga paghinguha sa pagsurog sa buhay, sa mong pinapaubaya sa imo, mga pamibi asin proteksyon, tabangan mo kaming ipaglaban ang balaog nin buhay, tanganing ini magtalubo sa kapanuan, pasiring sa buhay na dayang kasagkuran, na ipinanuga asin iwinaras sa mo, kan sa imong aki, sa mong tugang na Jesucristo. Amen. Pamibi tanganing makakuha nin trabaho. Padangat na San Jose, sa imo man inatubang ang katungdan na magtaong sustento sa mga nangaipo ni Jesus asin Maria. Dungawa manin mga makaamang pagkaherak ang samong kahurasaan, huli kan presente, kung kamugtakan na di makatabang sa samong pamilya. Makakuha man lugod kami tulus-tulus ng magayon asin disenteng trabaho, tanganing mahali sa samong abaga ang magabat na pasan na ini. Makataong sustento sa mga itiniwala kan Diyos na samong pangataman. Daiman lugod kami tamaanin kapaitan asin kalawayahanin buot, tanganing makabangon kami sa mga pagbalo na ini na mayaman sa kalag, asin magkamit urog kadakol na biyaya sa Diyos. Amen. Amen. Pamibi kan mga trabador, mamurawayo ng San Jose, modilo kan mga mahegos na pagtrabaho, iwaras mo sa mo ang biyaya na maging maurop sa pagtrabaho. Pinapangurog ang katukduan kisa kan sa mong mga kasaalan na magtatrabaho, panong pasasalamat asin kaugmahan, hinihiling na onra na gamiton asin pasarigon sa paaginin ka higusan ang mga balaog na hali sa Diyos, na magtrabahong may husay, katuninungan, prudensya asin pagtiyaga, day nagsusuko sa kapagalan, asin kasakitan na magtrabahong urog paman na dalisay ang katuyuhan, asin dai pinapaurog ang sadiri, parating andam sa kagadanan, asin manimbagan sa mga oras na samong pinalampas, mga kakayahan na sinayang, mga karahayan na dai ginibo, mga kahugakan sa pag-asenso, makakaraot ng God sa gibukan Diyos, gabos para kay Jesus, gabos para kay Maria, gabos susog sa imong paarog, o amang San Jose, ini ang samong mga tataramon sa buhay asin kahagadanan. Amen. Amen. Pamibi para sa maaraman ang mga pangapudan, o San Jose, makakamhan masinunod-sunod sa pasabong kan Espiritu Santo, inihiras mo sa mo ang grasya na maaraman kung anong estado ni pagkabuhay ang nakatagama sa mo kan Diyos no na providensya. Dayman lugod kami malipat dapit sa mga magagabat na desisyon na iyo ang sasarigan kan sa mong kaugmahan
digdi sa kinaaban. Asin dawa sa samong kaligtasan, hiras mo sa mo namantang manaliliwanagan kan Diyos no na pagbuot, asin maimbod na ini, mautob, maakok, miman lugod ang estado ng pagkabuhay, na itinagama kan Diyos sa samo, na iyo ang madara sa mo sa maugmang panahon na daing kasagkuran. Amen. Pamibi sa kadilisayan, San Jose, Ama asin bantay kan mga birhen, kung sisay itiniwala at pangataman kay Jesus bilang inosensya, asin kay Maria bilang birhen kan mga birhen. Kami namimibi asin nagangayo-ngayo sa paagi kan duwa, asin mahalagang katungdana ini, huli kay Jesus asin kay Maria, iparayuman kami sa gabos na karumputan, asin padanayon, ang samong isip na daing digta, ang samong puso na dalisay, ang samong hawak na mabini, asin tabangan mo kaming maglingkod kay Jesus asin Maria, sa paagi kan pagtabang, mi sa simbahan na biyong dalisay. Amen. Amen. Litania kay San Jose. Kagurangnan, Kahiraki kami. Kristo. Kahiraki kami. Kagurangnan, Kahiraki kami. Kristo. Hinanyuga kami. Kristo. Pakihinanyuga kami. Diyos Ama sa langit. Kahiraki kami. Diyos aki kagtubos kan kinaaban. Kahiraki kami. Diyos Espiritu Santo. Kahiraki kami. Santissima Trinidad sarong Diyos. Kahiraki kami. Santa Maria. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. Bantog na aki ni David. Ipamibi mo kami. Liwanag kan mga patriarka. Ipamibi mo kami. Agom kan ina kan Diyos. Ipamibi mo kami. Mabining bantay kan Birhen. Ipamibi mo kami. Ama sa kinaaban kan aki kan Diyos. Ipamibi mo kami. Maurop na bantay ni Kristo. Ipamibi mo kami. Pamalo kan Sagrada Pamilya. Ipamibi mo kami. San Jose Orog Katanos. Ipamibi mo kami. San Jose Orog Kadalisay. Ipamibi mo kami. San Jose Orog Kasuripot. Ipamibi mo kami. San Jose Orog Kakusog. Ipamibi mo kami. San Jose Kamasinunod-sunod. Ipamibi mo kami. San Jose Orog Kamaimbod. Ipamibi mo kami. Salming kan pasensya. Ipamibi mo kami. Namumuot sa kadukhaan. Ipamibi mo kami. Modelo kan mga artisan. Ipamibi mo kami. Kamuraway kan buhay sa harong. Ipamibi mo kami. Bantay kan mga birhen. Ipamibi mo Harigi kami. kan mga pamilya. Ipamibi mo kami. Ranga kan mga parakasala. Ipamibi mo kami. Paglaong kan mga naghehelang. Ipamibi mo kami. Patron kan mga naghihingagdan. Ipamibi mo kami. Tinatakutan kan mga demonyo. Ipamibi mo kami. Protektor asin katiwala kan banal na simbahan. Ipamibi mo kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Patawada kami kagurangnan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Pakihinanyuga kami kagurangnan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Kahiraki man kami. Ginibo siyang kagurangan kan sa iyang harong. Asin pamayo kan sa iyang mga kadugo. Mamibi kita, o Diyos sa imong dai masayod ang providensya, pinagmarahay mong pilion si Jose na maging agom kan sa imo man sa ng banal na ina. Nagangayo ka, ngayo kami nalugod maging maninigo, kaming makamtan siya bilang taga pagpintakasi sa imo sa langit, na sa mong ginagalangan na parasurog digdi sa kinaban, na nabubuhay as nagahades sa buhay na daing kasagkuran. Amen. O San Jose, katiwala kan simbahan. Ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Nama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Amen. Good morning. Please join us. Magnobena kita. Second day in Nuestra Señora de Angustia. Sa ngalan ng Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Pag-arang sa Diyos, Espiritu Santo. Madya, Espiritu Santo, panua ang puso ni ng mga deboto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Isubol mo po ang sa imong espiritu, tanganin ang gabos mahaman, asin mabago ang lawag ning kinaban. O Diyos, nahuli sa liwanag ka, Espiritu Santo, paliwanagan mo ang puso ni mga deboto ng mga binunyagan.
Asin itugot mo sa mo ninhuli sa pagsabong kan Espiritu Santong iyan, pagkamit kang balaog ning kadunungan, huli kay Kristong kagurang na niya mo. Amen. Gawing pagtubod, pagsarig, asin pagkamuot. Diyos ko, minatubod ako sa imo, pariguna ang pagtubod na ini, asin nasa sa imo sa akong pagsarig. Padanaman po ang pagsarig na iyan, namutan ta ka, kaya tukloy man ako ning pagkamuot sa imo sa gabos na aldaw. Amen. Amen. Pagsulsuling kasalan, kaguranan kong Iso Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo, kagibo asin kagtubos sa kuya, inuumaw ta ka, sinasamba asin kinagalangan, sa bilog kong pagkatao, kalag asin puso, nagmumundo ako, hulit na nagkasala ako sa imo, sa hunahuna, sa ulay asin sa gibo, naghuhulaw ako ni dain na pagliwat kayan, huli sa pagsik, asin sa pagtabang ni sa imong ina, Berhen na angusya. Amen. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. O Diyos Ama sa langit, Ama na namot sa mga taga-kinaban, minsan ka naanggot sa samong mga enot na mga magurang na si Adan asin si Eva, yaon man giraray sa imong pagkaherak sa samuya. Ipinahiling mo ang sa imong bugtong na aki, ipinangidam asin pinangaki ni Virgen Maria Santissima, nagtios nin sakit sagkod nagadan sa krus sa pagtubos sa muya. Kaya ngani, o amang maheherakon, dahil mo kami pabayaan, siring man sa imo o mahal na Jesus, na sa mong paratubos, sinurog mo kami kan makimaherak si mo, an sa imong ina, na pauntukon ang pagtuga kan bulkang sa sumagang, asin ang linog patin baha na makuri, tanganing maligtas kami. Bilog ang samong paglaom, na makamtan mo sa mo ang hinahagad mi sa nobenang ini. Tara, umaninigong gayon na muta na inang Berhen de Angustia, na nakuha sa inurugan, ang ngara na ini may dakulang kapalainan, huli tahali sa nasabing lugar. Itinaw ini kan amang makakamhan sa saimo, kan kami iniligtas nindang mag-ina sa mga ringhat na panganib, duman sa bulkang sumagang. Nakikimahera kami sa imo, o mahal na ina, na dahil mo kami pabayaan sa gabos na panganib, linog, baha, bagyo, lente, pagkatutong, peste asin laban. Iligtas mo po kami sa gabos na pag-alaman. Amen. Amen. Ikaduwang aldaw, paghurop-hurop, ang halaga nin pagsurog, pag-isip-isipon na itong mga winunyagan, ang dakulang pagsurog ni Virgen Maria sa statuya. Minsan kita nasa kasalan, kung kita maghagad sa Diyos ning kapatawaran, patawadon kita kan naginibo tang sala. Siring man, surugon kita kan mahal na ina, kaya dahil kita mawaran nin paglaom sa bagay na iyan. Kung kita pinupurisaw nin mga sugot, umaalaw kita sa tuyang ina, tanganing surugon kita, pamibi. O Berhen de Angustia na nakuha sa inurugan, Reyna asin patronan ka mga banwaan nin ringkonada, kahiraki kami mga parakasala, asin itugot man lugod nindo aninahagal mi kaining nobena. Nagpapasalamat kami kan sa imong pagkaherak, asin kay Jesus na makapangyarihan para tubos na nagsagang kan bulkan, kaya daig kami nalanto. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Gawing pagpasalamat. Salamat, mahal na Ama, ka mga biyaya na itanong mo sa muya. Salamat, mahal na Jesus, kang pagtangog mo sa samuyang namutan na ina. Salamat, mahal na ina, kang pagkahirak mo sa muya. Na iba nakakapaguntok, kaanggutan ni Diyos Ama, kundi kamong mag-ina. Salamat sa inyong gabos, kandana na pagtabang nindo sa muya. Magdanay man lugod sa mo, ang sa inyong banal na pag-ampon, asin sa iman lugod mapara sa muyang isip, sa pagrumdum sa indo, sagkot sa oras kat sa muyang pagkagadan, itaw man lugod nindo ang kaugmahan, asin katuninungan, asin kamurawayan sa langit. Amen. Gozos, O Reyna sa kalangitan, ang gusto ming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. O Reyna sa kalangitan, ang gusto aming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Anya natang mamuraway sa sarong kulod nagduman, ta sa iyang naaraman maabot ta kasakitan. Habo niya masayang kitang mga katauhan, kaya kita inilikay sa dakulang pag-alaman. Kang panahunin pagtuga kay ang bulkan sa iriga, sa mga gapod pagahik huli kay Virgen Maria, kay itong kulod na mahal, ibaba kang kabukitan, ining mag-ina nagduman pagsurog ang kotuyuhan. Kanasabi na pagtuga sarong banwa na lantop na, sa buhay ang pagpaganin dano nagkaigwa na, kay Virgen na isipan, akin niya inapudan. O Reyna sa kalangitan, ang gusto aming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Ulay, o aki kong puon sa mabayang sangagon, tubig di mo pabuluson taan mga tao kanugon. Di nangugtulos man sa na Yesu Kristong kagurang nanta, pakimaherak ina, kaya nakaligtas kita. Sinangang tulos ni Jesus, tubig di na pinabulos, tanahirak siyang lubos sa itong mga tao, gabos. Asing ginurumdo niya sa iyang mahal na ina, hulit na nahiling niya, luhang nagbulos sa mata. Sa Jesus ang kagurangnan sa dakulang kapagalan, napahigda siya duman sa paaning inang mahal. Ang berhin mahal na ina, ang patangis sabihon pa, hulit na nahirak siya kan mahal na akin niya. O Reyna sa kalangitan, ang gusto aming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Anama sa kalangitan siya nga ni nahirakman, kay itong mga katauhan na sa iyang pinaglalang, kay itong kulod na mahal, iwinalak ang ladawan, imahin ang rumduman na tandaning kaligtasan. Kay itong mahal na lugar, igwang nabanaag duman, liwanang daing kabarang, nalabi kang angalasan. Dangang pinaghiling dinda, tulong agta ang nakakita, pag inang urog kaugma, liwanag daing kasama. Naglakaw daing nag-abala itong agtang sinabi na, asin binaritaan itong padi sa iriga. Siya sa imong hilingon ngunyan, babaeng may kagayunan, sa sarong kulod na mahal,
an akin na sa kandungan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Padi, kamadangog niya ng gutulos man sana, kang patubod na bareta na sinabi kang tulong agta. Dangan sindapig humaan, nasagkod sa kagadanan, sa saindang isinaysay. Tulos sina nagpaduman na ang padi kaibahan, tanganing mahiligman ang sinabi nga ngalasan. Pagkadatong niya duman, tulos niyang inaranan, itong mahal na lugar na ang ngaran, inurugan. Ang padi tulos na ugmatara na isipan niya, ang ladawan kuwaho na, asindarahon sa iriga, kundi da isinda tinugutan ka mag-inang sinanglitan, 2 beses nagturuman da inadara ang ladawan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Da inakatagal baga asinsinda nagpuruli na, tababaritaan niya ang padi digdi sa nabwa. Tulos sinda nagpaduman mga tao kaibahan, 2 beses kinukuaman guminabat ang ladawan. Digdi sa nabuang banwaan, may baing nga turugan, mariadyaan ngara manungod kan ladawan, asin nagkumpisal siya kay itong Padre Cura, mapapadapit kan senyora siya ang makakadara. Padi, da nag-abala na kaibahan si Maria, Isabel ang tugang niya, asin mga taong iba pa. Pag-abot sa inurugan, ang misa tulos pinunan, makusog ang kamawutan, ang makuha ang ladawan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Asinta-sinda nagtipan inuhungduwang magtugang. Kung kami simong mamutan, kamo may pagpapiestahan. Ang gigibon mi gabus ikadawang aldaw tulos sa pagkapiesta kan Santa Cruz. Piesto maman, isusunod. Kan pagkatipan nila sagod mga pag-iriba, tulos minuhatinda, ladawan guminaan na. Kaya umahalming ina na namumuot sa muya, agawon mo kami baya sa sakit o anong horasa. Perhin inang mapag-ampon, Jesus na muton, manginang mahamisan kami sinduliling yun. Ngapit kung kami magadan, sa muyang nilalauman, kami hindi nabubukasan sa langit, kamurawayan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Antipuna, uy naming mahal na nakuha sa inurugan, umakapangyarihan para ligtas din sumagang. Iligtas mo kami sa baha, sa linog, asin peste. Papagkanagua kami mag-uma o berhen di angustia na nakuha sa inurugan. Warasi kami nin kusog laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. O Diyos, sa sinamuhan mo kan urog kapiling nga ni berhen di angustia na nakuha sa inurugan. Ang kaayunan ay ginagalang sa urog kabanan mong ina. Ikaw mahirap mong itugot ang mga pagsurog niya nang unyan sa muyang hinahagad asin minamawot. Magkanigulugod kaming magkamit kang kaugmahan na daing katapusan sa kaibahan ni Maria Santissima na samong ina, Heso Kristong kaguranan niya mo, kasaro ng Espiritu Santo, sa panahon na daing kasaguran. Amen. O Berhen de Angustia, Ipamibi mo kami. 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 mag-awit kita kay na. O Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo, ikang reyna. Sa puso niya mo, inuumaw, kami padagos mong pangatamana. Puon kay tu sa kungunyan, ikanaan sa muyang kaligtasan. Sa mga pag-alaman kay ning kinaban, sinasakluluhan kami sa kararatan. O Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo, ikang reyna.
puso niya mo inuumaw, miika, kami padagos mong pangatamana, anano man nakamunduan, nasa iyang kaligtasan, sa pagdulog sa imo at tubangan, nakakamati nindakula kaugmahan, o Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo ikang reyna, sa puso niya mo inuumaw, miika, kami padagos mo pangatamana, dakol na mga kahilangan, nasa imo pinaumayan, kunaranin na ang kagadanan, sa pagtubod simo minimilagruhan, o Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo ikang reyna, sa puso niya mo inuumaw, miika, kami padagos mo pangatamana, ang gabos na kadunya mo, pamibiunin tudok sa puso, sa paghagad mi sa imong atubangan, tulos-tulos niya mong nakakamtan, o Nuestra Señora de Angustia, sa buhay niya mo ikang reyna, sa puso niya mo inuumaw, miika, kami padagos mong pangatamana, sa puso niya mo inuumaw, miika, kami padagos mo pangatamana. Oh, namumutan ming ina, reyna ka ng mundo, sa alaala ko ay di ko mapaparam, sa kalungkutan ko'y aliw ka ng aking buhay. O manyamong ina, namot sa mo, bendisyoni kami. O namumutan ming ina, reyna ka ng mundo, sa alaala ko ay di ka mapaparam, sa kalungkutan ko'y aliw ka ng aking buhay. O namumutan niya mong ina, namumut sa mo, bendisyoni kami. O mual niya mong ina, namumut sa mo, bendisyoni kami. May the Almighty God bless us all. In the name of the Father, and the Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Peace, everyone. God bless.
Mabalus po.